Һаумыһығыҙ, мин Бәйтулла Фәтҡуллин. Ябай ғына бер ҡағиҙәне аңлатып үтергә теләйем. Һүҙҙең төрлө урынында Б, П өндәренең дөрөҫ әйтелеше. Ике һуҙынҡы араһында Б өнө һәр саҡ йомшаҡ яңғыраусы В өнө кеүек әйтелә. Мәҫәлән, кәбән, хәбәр, һабын, табаҡ, сабаҡ, түбәнге, тубыҡ, сибек тип яҙабыҙ. Ә дөрөҫ әйтелеше кәҙән, хәбәр, һабын, табаҡ, сабаҡ, түбәнге, тубыҡ, сибек. Шулай уҡ Р, Л, Е, З, Ҙ, Ж тартынҡыларынан һуң килгәндә лә Б өнө йомшаҡ яңғыраусы В өнө кеүек әйтелә. Мәҫәлән, арва, торва, салвар, ялвыр, әйбәт, ҡыйбат, үҙбәк. Дөрөҫ яҙылышы, әлбиттә, арба, торба, салбар, ялбыр, әйбәт, ҡыйбат, үзбәк. Хөрмәтле юлдаштар, ошонда ябай ғына ҡағиҙәләрҙе белһәк һәм ҡулланһаҡ, телмәребеҙ ҙә матурыраҡ яңғырар. Телебеҙҙең матурлығын үҙебеҙ һаҡлайыҡ. Һеҙҙең менән Бәйтулла Фәтҡуллин.